Bermain pasir. Mari bermain bersamaku. Ada kepiting, bintang laut, kura-kura, lumba-lumba lobster, dan hewan laut lainnya. Hewan-hewan ini berjemur di atas kayu, teman-teman. Banyak hewan laut di sini. Yuk kita bermain. Kita masukkan hewan-hewan ini ke dalam lubang pasir ya. Bantu aku untuk mengambil hewan-hewan ini ya, teman-teman. Lobster ini berwarna merah. Kepiting sedang naik ke atas pasir, teman-teman. Lobster juga ikut naik ke atas sana. Tapi keduanya terjatuh ke bawah. Wah, kasihan. Bintang laut dan anjing laut juga menyusul naik ke atas pasir. Bermain pasir bersama hewan-hewan laut. Wah, cantik sekali warna hewan-hewan ini.
Apa ya berwarna kuning ini? Apakah ini kepiting? Ya, betul sekali. Ini kepiting, teman-teman. Apa ya merah-merah ini? Wah, ini lobster berwarna merah, teman-teman. Hewan-hewan laut apa saja ya yang ada di sini? Yuk kita lihat. Kepiting kuning, ini singa laut, ini bintang laut, ini baby shark, ini lumba-lumba, ini lobster, ini kuda laut, ini penyu, ini hiu paus, ini juga paus warna biru, ini paus orta, besar ya, ini kura-kura kecil, ini ikan pari, ini paus kuning, ini kepiting satu, kepiting kuning, iya, banyak sekali. Wah, banyak juga ya teman. Hewan-hewan laut tadi. Hewan-hewan tadi mana ya? Mereka di dalam pasir. Yuk kita cari hewan-hewan tadi. Itu kepiting, kita menemukannya. Dan itu lobster yang berwarna merah. Kita juga menemukannya.
Apa kamu melihat kura-kura? Kura-kura bersembunyi di sini. Yuk kita cari. Dan itu sepertinya bintang laut. Dan warnanya merah. Yuk kita cari. Sampai jumpa lagi teman-teman.